waktu 7 menit. Please take one. One post, please. Thank you. Please.